Шкулсемпе ача сачӗсенче хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе вӗренӳ учрежденийӗсене ятарлӑ хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсенче хуралҫӑсем те яланах сыхӑ тӑраҫҫӗ. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире ятарлӑ вӗренӳ иртрӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Сценари тӑрӑх шкула ҫамрӑк каччӑ кӗме хӑтланать. Палламан ҫын документсене кӑтартма килӗшмест. Хуралҫӑ ҫав самантрах ятарлӑ пускӑчпа усӑ курса йӗрке хуралҫисене чӗнсе илет. Росгвардин Чӑваш Енри управленийӗн специалисчӗсем вырӑна 3-5 минутранах ҫитрӗҫ. Эпир объекта хӑвӑрт ҫитме тӑрӑшатпӑр. Объекта ҫитсен охранникрен ыйтатпӑр мӗн тума пуснӑ кнопкӑна. Йӗрке пӑсакансене пӗр сӑнатпӑр, пӑхатпӑр, ыйтса пӗлетпӗр мӗн тунине, мӗн тӗллевпе кунта килнине ыйтса пӗлетпӗр. Ун хыҫҫӑн илсе каятпӑр отдела. Ҫакӑн пек вӗренӳсене кашни уйӑхрах ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Ашшӗ-амӑшӗсем те, вӗрентекенсем те ачасем хӳтлӗхре пулнине ӑнланаҫҫӗ. Сӑмах май, йӗрке хуралҫисене чӗнсе илмелли пускӑчсем кашни шкултах пулмалла. Унсӑр пуҫне турникетсем, видеосӑнав камерисем вӗренекенсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме пулӑшаҫҫӗ. Кӗнӗ чухне хак куратӑр пирӗн гимназине. Чи малтан вӗсем турникетсем. Турникетсем чӑнах та малтан ашшӗ-амӑшӗ мӗнле калас, темлех кӑмӑлсӑрларах пулчӗҫ тесен те юрать пуль, тӗрӗсрех пулать пуль. Анчах та халь пуринпе те вот ашшӗ-амӑшӗпе ӗҫлетпӗр, собранисенче, ытти калаҫусенче вӗсем ӑнланаҫҫӗ. Чӑнах та, ачан сывлӑхӗпе хӑрушсӑрлӑхӗсӗр пуҫне чи хакли урӑх вӑл мӗн пулчӗ тейӗпӗр нихҫан пек. Унтан пирӗн лицензи илнӗ организацинчен ятарлӑ ҫын тӑрать куратӑр формӑпа. Вӗсен лицензи пулмалла. Ку организаципе эпир 4 ҫул тачӑ ӗҫлетпӗр. Кашни ачана вӑл питрен пӗлет, ятран пӗлет тесен те тӗрӗсрех пулать пуль. Ҫавӑнпа та мӗншӗн тухаҫҫӗ вӗсем? Вӗсене вӑл сӑлтавсӑр кӑлармасть, кӗртмест. Кӑҫал Шупашкарти вӗренӳ учрежденийӗсене хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтерме 25 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫитес ҫул та ҫак енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлӗҫ. Росгварди хастарӗсем те яваплӑха туйса тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем тӑтӑшах шкулсенче хурал службисене тӗрӗслеҫҫӗ, тӗрлӗ учрежденисенче рейдсем, вӗренӳсем, хӑрушсӑрлӑх урокӗсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.